қаласы, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы, Достық құрамасы. Республикалық жаңалықтан бастайық онда. Қандай? Мына Байқоңырды Ресей мемлекеті бізден жалға алып отыр. Иә. Осы күнге дейін біздің Қазақстанға 3 миллиард доллар ақша берген. 3 миллиард? Е, бірақ сен бұл әңгімені бұл жерде айтпа. Е, бұл Премьер лига. Е, бұл әлі жаспыз біз. Е, бізге ана Е, бізге 50-60 мың теңгелік, бір 70-80 мың теңгелік майда-шүйде нәрсені айта бер. Е, ондай әңгімеңді ертең жоғары лигаға шығасың. Сол кезде беделді команда болған кезде айтсаң болады. O ne ayırmaçlı var? O gözde de biz aytamız o sanımın. Yendi o gözde variant buladık, şimdi cevabladık. Ya sodan kim? Arayın tügü basmanım, aralasam da jir jirde, atozgan avuldaslarım. Ooo, kaktan gelatsın keşikim? Avuldan gelatım galege. Yendi? Avuldan mamam silik berjegen Esen ağa. Ne silik? Son tapstayın işmen. Tapsta. Ерек шығып табыстайын да Есен аға сізге. Есен аға, сіздің жақсы көретін әншіңіз Сосо Пайвашвили, сізге береміз Сицибили. О, міне керемет. Сицибили. Нағыз ауылдың баласымын. Тоғашпен жесе зор кетеді. Есен аға, сізді жақсы көреміз. Әрине, береміз сізге Вырене. Ой, молодесмін. О, ішінде дәнектер бар бұның іші. Шай қосты. Тоқта, сен Есен аға ғана сыйлық алып келдің ба? Е, біле білсең, мына 7-ші арнаға биыл 12 жасқа, 12 жасқа толған мерейтойы. Оларға сыйлық жоқ па? Сыйлық бар ғой сыйлық. Не сыйлық бар? TikTok деген сыйлық бар айтпақшы. Немене біле ол TikTok? TikTok деген қазір барлығы қыздарын барлығы TikTok түсіреді да. А жігіттердің ішін ашыту үшін мынандай видео түсіреді ғой олар. Гуля, не оқал? Айтым подвалда түсірмейік деп саған. 7-ші арнада достар, кеттік! Біремін жүрегім, жүрегім, біредің, біредің, менің мен. Сені, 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 мен. Сені, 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 мен. Тамашалаймыз достар, жирафтың жұтқан жапырақтарының асқазанына жеткен кездегі әңгімесі. Жол жақ қойды ғой енді. Шаштаразда болған жағдай. Я, сол көшемен жүресің ғой тіке. Сол көшемен келе атасың, резко оңға бұрыласың да, сәл артқа қарай жүресің, әсем деген маған. Немене, болмаса тұра тұрш, картамен местоположение жіберем. Шыңғысхан балабақшада. Балаларым бәрін артсе, алып кетейік барлығын. Алып жүр давай. Сонымен жалғастырамыз. Балалығы қалмаған сот. Айыпталушы сізді 6 жылға бас бостандығыңыздан айырамыз. Ибе, өйтіп жылайтын болсақ, бір гориллаңды әкеп тастасақ, құрып кетші бәрі. Рахмет. Қымбат достар, айтпақшы, нұр келді. Ана арт жақта жаңа бір пианино көргем. Сен соны жақсылап тартып тұр. Мен халықпен жақсы әңгіме айтып алайын, иә? Құрып кет ана жаққа деп айта салу керек, жан кетем. Тартып тұр деп отырмын мен. Мақұл. Қымбат достар, қазіргі таңда анау карантинге байланысты барлық командалардың мақсаты 7-ші арнаға түсіп, үйіндегілерін қуанту. Ал біздің мақсатымыз Премьер лиганың чемпионы атану. Ғалеке, пианино қақта тұр, таппадым мен. Болды, айтып қойдым мен. Неқтамайды. Бол тұр. Жоқ. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы Достық командасы Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының басшылығына өз алғыстарын білдіреді.